mel maw an duh bak lo maw si ko maw kan na rem te ko lai hei ti khi thla an ruahchan mi si maw si lo le kan kap ṭhan hrim ko lai ti thla an ruah deuhnak si hnga. Ah, advocacy group si lo in nithum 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 nili liam ta kha Mizoram i biaknak kohhran fellowship maw Mizoram i ummi paohpaoh biaknak lei upa pawl nih kha kanmah le CNF lam le CNDF lam an ko. A karlak ah ICNCC pawl tan tel, Pu Lian Luai te tlan tel, remonak ding in thu an relpi tikah kha Salai Peter Thang nih kha kan tawp thei lo a ti bak ko. Khan ruangah thurelpi thei si lo i a tawp ci ko. Kahponak hi kan cawlsan thei lo a ti. Cu ruangah biaknak lam upa an si ruangah kha thutam an rel nawn lo. I kannih nih cu kan tawp thei lo an ti. Khan ah tan relmi cu kha si le cu nanmah le nanmah nan do awknak hi Mizoram sungah a rak lut pang ding i Mizoram sungah pakhat le pakhat kidnap phatawk ti vek a um pang le cu kan le khan lo an ti nain cawl thei kan si lo a ti ko Peter Thang nih.